Welcome to air terjun Medang Pulang. Kita lihat dulu ya. Ini lagi sepi. Nah, ini ada peraturan tetap tertib di objek wisata Medang Pulang. Tuh, oke. Lanjut. Kita melewati jembatan kayu ini dulu ya. Insya Allah asri sekali masih pemandangannya. Tuh aliran airnya ya kan. Jembatannya goyang-goyang. Si anak-anak, kita menelusuri jalan setapak ini dulu untuk sampai ke air terjunnya guys. Oke. Iya. Dede, kakak. Mau kemana? Air terjun kah? Air terjunnya warna-warni. Iya, kita lihat. Oke. Kita masih lewat jalan setapak ya. Ya Allah, melewati kebun-kebun. Wah, itu dia tuh air terjun itu. Hey. Itu dia guys, itu dulu. Oh, airnya ya. Air terjunnya. Ini aja dulu aku cari tempat berenang dulu ya. Apa di situ apa di situ. Ini air terjunnya nggak begitu deras. Biasanya tuh kalau lagi banyaknya itu penuh ya. Itu dalam. Itu dalam ya kak. Hai anak-anak, gimana rasanya
dibawa Abi ke coklat semua nih. Air mancur. Air terjun. Air terjun. Nggak apa Medang loh. Pulang. Abang nggak tahu nggak apa, nanti kalau udah besar pasti tahu dah. Oke. Lihat, Gede. ay, Coklat semua. Wah, mantap. Bunda, Oh ya. lihat tuh, Mana? tuh keren yang jatuh-jatuhan itu. Oh iya, keren banget. Dia berjatuh air. Nah, kalian posisinya Bang, jangan nyemplung, dalam nggak? Dadah. Dadah. Mantap di situ. Kakak naik, tinggal menunggu giliran. Abang Amir sudah di sana. Bang Amir sudah di sana dia. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Goyang-goyang. Tuh, Bang Amir sudah di sana. Bang Amir. Bang Amir. Coba kakak bisa lah. Tuh, si dedek sama si abang sudah di sana. Oke guys, saya mau nyebrang dulu ya. Guys, sudah bisa berhasil nyebrang nih saya.
Cie. Oh, Masya Allah, cantik sekali pemandangannya. Di atas air terjunnya nih guys. Gimana?